Kulitnya lepas. Tuh gede tuh. Tuh gede tuh. Nih dapat nih. Oke, yuk. Sekarang kita di satu pengasinan. Tadi gua udah metik kecapi. Nih, balang. Balang. Kelihatan nggak balang? Balang, baba petualang. Kita kemana nih, kunyuk? Kalau ini kadal hijau. Dah. Kacang-kacangan. Buat lo. Ya, gue takut buntutnya putus. Ya, jangan begitu dong. Jangan begitu sayang. Jangan begitu sayang. Cah, wis. Itu Bocah sekarang mah kagak ngerti nih. Ya, dulu kalau habis asar, kalau enggak habis johor tuh tengah ngari-ngari. Nih kita nyari kadal ginian nih. Apa sih namanya? Kacang-kacangan tuh kan. Hah? Di sini mah kadal hijau. Ada hijau. Kadal hijau. Kalau di sana bukan kadal hijau, belang. Begitu. The next chicken dot. Tetap ikutin kita. Ayo kita Bisa dimakan, Mbak, itu pakai kecap. Gini ya. Ada lagi tuh. Ada lagi tuh. Ada lagi tuh. Ada lagi tuh. Udah biarin. Ayo kita ke sana. Ntar ada ular loh. Ini genjer apa? Genjer. Bisa sapu-sapu mulu. Coba coba. Pucuk sampai segini dibuangin ini. Hah? Ya kalau yang begini mah udah dibuang. Gini. Ini buat cilok sakana. Ayo. Bikin cilok kali. Sakana. Biasanya ada. Iya. Bawah. Di bawah. Gimana? Ini kisah di mana kita hidup di tahun 90-an. Dulu kita main di sawah, di kebun. Sekarang zaman globalisasi udah berubah. Kita mainnya di jalanan. Hai, bukan main. Ya begini dah. Makin kemari zaman habis kita sawah, segala lapangan, bulakan kosong. Bukan main. Lagi bocah kota main ke sini. Di Jakarta. Awas ya, ada ituan tuh. Nih, minggir. Ini harus begini. Jadi dari sini begitu tuh. Tuh. Nih. Lah. Ini makam siapa ini? Bikin baik kali ya, Pak, sendal kita. Oh. Pohonan juga udah jarang. Rasanya kita asal Tengari juga panas banget. Mau nebak kemana nyari tempat adem. Habis dah. Bulakan kosong, udah pada digusurin. Bujuk buneng, lah bulakan segini gede kagak ada yang ngangon kambing. Yang coba. Lu lihat ikan banyak banget. Bisa kan lu lompatnya? Ayo. Lompat ya. Tuh lihat lele banyak banget. Nih, Bang. Lu diomelin kunyuk begitu mah. Ini pas sini. Celupin daun nih. Buset iya. Buset kita nyebur kemari gimana ya? Meninggal dimakan. Wah, set. Lah, demo. Ini. Jangan. Demo. Gue di sini. Kak, tak gimana kalau banyak? Tai sakit. Bujung. Kayak kena hujan ya. Bukan kayak kena hujan, kita rasanya mengingat suasana dulu. Segala lele banyak banget. Ini kameramen mundur-mundur nibla nih. Ini yang dinamakan teman makan teman. Iya, emang ini salah satu Teman makan teman. Aligator emang. Jadi kalau teman kita makan teman, Lele itu salah satu Namanya dia lele. Aligator. Kalau ini ali petkong. Eceng gondok. Ini buat cupang bagus nih. Eceng gondok. Ya, korek bobek lempar. Ini. Terserah dah. Wadidaw, biangnya ini mah ya, Pak. Iya kegedean. Ini kalau banjir mah kayak apa kali ya? Makanya. Cabe tuh. Idi. Putih lele albino ada tuh, Pak. Di ini ambil dulu. Sekarang mana kali udah habis. Ya ini, gua bocah gua lagi dibawa kemana? Banyak plastik segala tunggak. Kita juga mau mandi kalinya kok. Hah, kepiting juga udah suka. Kampung gua telah berubah menjadi jalanan besar, tempat gua bermain kecil lah habis dimakan zaman. Dulu kita main di sawah, di lapangan bola, bocah habis. Lu tunggu situ aja, ntar gua balik lagi. Mang, kuat-kuat iman, Mang. Yes, kita ngebalang sampai hutan rimba. Buset, nyasar ini kita, woi. Lah kemana kok? Kita mau belanjakin semuanya dah. Ya udah. Metik jambu. Kuat-kuat iman, Mang. Metik jambu. Jambu orang. Lah. Nah, di sini cakep dah. Yuk, habis. Di sini cakep nih. Au, au, au. Apa itu rambutan lu, Mbak? Rambutan ora. Hah? Siapa punya ini? Domelin lagi. Tutup di sini dah, tutupnya dah. Mana dia? Hai Gayung. Selesai kita konten balang pada hari ini. Sampai ketemu di konten balang berikutnya. Kita mau kemana lagi? Silakan tulis di kolom komentar. Ini gua di Setu Pengasinan. Sampai berjumpa. Dadah Gayung. Dadah. Aduh kelilipan.